Se reportó un incendio desde la colonia Arcoíris, aquí en el Yonke, en Ensenada, Baja California, México. Para que den alertas todos, pónganse al 100. Hasta el momento ahorita no hay información qué fue lo que pasó, qué fue lo que provocó el incendio. Pero en cuanto me den más información, les dejaré saber.